Non amat prapjin pen Hemprek kevanji komat asong ma nangli Karbi Anglong arat aphan than tha. Majok asong ta avelo. Jem Hanse, Pitor Tisso, Sokong Rongpi, Rita Kramsapi atumsi chiklo jonthom te Hemprek kevanpo pu. Recho ta vanpo pu. Thang a-er ta avelo, chiklo jonthom choklo. Hemprek kehang bom inut ta bisat ta ave ni, bisat longle ke la non kecheplang tap re atum. Jem Hanse la Hemprek kevanpo te baru. Ne ta eken chita nangpherere. Nangtum netum rat aphan nangpherere, nangchongthui tap rang dal bu. Non apor tu ta er thang pherere. Ri tap re ya kam dolonte. Rat Karbi Sulang Dora aphan phere si nang thakhi chodun le bu. Van ap e Hemprek re pi hakhi chodun tap re lo. Chiklo jonthom kadokave rat atum nangchethe. O recho mata dodun koklo pu Hemprek vanpo. Chonghong lo nang chiklo jonthom avelo tangho pu. A chiklo jonthom choklo. Kolo Hemprek. Hemprek kolo. Hirak bang vi ma. Inut tan thak, inut tan thak la Karbi Anglong, Anglong keja leader atum kethek kere atum. Dan plak plak pele bote thang ningje nang de. Nangchak thap rari. Inut aphan Karbi Anglong, Karbi arat atum lapu hele mana to kethek kere atum. Nang chinek kali lang ma. Ne aphan nangjor, nangjor dong lang lang. Ne along thangta ave. Thilo. Ne ke kari ke Hemprek, Hemprek komatsi kevanji ma vannoi pulo bu. Pitor Tisso ba pu thai avelo, alang ke nang Hemprek long-elo ke. Hajar si do pulo ke. Sita nang recho kehai ta hadak la nanglam chak dodun koklo bonte. Netum nangchonghong lo, Karbi Sulang Dong arat kevan ong me ong ho pusi nangchonghong lo. Jem Hanse ta nang kopi nang recho kethe pen nang abe chibung pon ra, party ke kachepatheji pu ke kam keklem he. Recho pham pham tot bang Jem Hanse nangli ta. Ap e dan e de te ne son thak, rong tu tanu, chil bu, bang thek atum paklem na. Dak utpat tu nang de. Neli ke thek athek thek klem klem ke chonghong ding lo neli ke. Nangchonghong arat lo neli ke. Karbi lo neli ta. Neli hal keduk le aduk jangplung seta. Kari ke Hemprek lo neli ta. Karbi Anglong arat leader atum kethek kere atum son nangcheplar noi. Rong aso atum nang ke angsu dotanglo chinilo bu. Angsu dotanglo, rong aso atum angsu dotanglo. Laso angsu mo nangdan lok to chomathari. Chomathari. Neli nangphan nangpu phere pin mas nangpulo chinilo bu. Ne pherere mun seta. Nangtum rat aphan nangpherere son thaklo. Ne ta nangpherere lo. Pilo rat atum nephan nangkebipo, ha? Nangtum nangpupe te ne pilo nangchepui dorkar. Hemprek vanpo pu netum rong aso atum aphan nangchak. Netum aning cheparong dakdak lo. Ning arong nak lo nangtum aphan ta. Ale ave, Jem Hanse, Pitor Tisso, Rita Kramsapi. Punpo pute. Biar choi kavedetlo non ta. Netum nangpherere mun seta, chinilo bu non ke. Nangtum ne ke rat aphan phere rang te son ta, netum ta nangpherere lo. Rat pen keja ke korte telo, chinilo bu. Rat lave te keja abang ta ave, keja abang lave te rat ta ave. Laso la matha pame pame no, non ke leader atum he. Rong aso mamuli kotha nohoi ajikali ke la. Morile borok, basile basok. Chinilo. Ningkan 70, ningkan 50, ningkan 34. Nangchonghong pen rong aso atum pen. Ove ove lapusi sining pirthe paru bu poma. Chiplang rinti tha. Chinilo bu. Akethek. Karbi Anglong komatsi aphu talent kethe nailo. Kedo nailo. Apu kangcho nailo. Ingvai thek den ma. Jem Hanse, Pitor Tisso ap etan edele pute pier thampak nangtum lahai. Nangchon prupru nangchon hami dorkar. Thirak ta Karbi arat atum ke paduk kepasung jatulo nangtum. Bat de. Nephan pi nangpu nangpu noi. Nephan ke tangka le nang demand ta ave. Chinilo bu. Thangta avelo. Sita ne ke morile morok basile basok. Nangchongthui atum aphan ning dok de. Nangthan ta atum aphan ning dok de. Lahelo. Neli ke thangta, neliphan ke thang nang demand ta mo ave ke. Cycle barak ke hum do nang tang den. Ani mani levek ba cycle barak he. Hum do. Bonghom hen bonghom ke chojor ponpon ke chongdoi ponpon cycle he. Nang tang do lanchalo neliphan ke. Chinilo bu. Hita Hemprek ke nangpoti ho. Khai ke tang nangpo. Khai he, khai. Longri he, longri chelong nangpo. Adui ahoi Karbi Anglong 244 Article 8 ke pachunpo pute. Cholo pachunchedet ke. Nangmahang ave ave te pi nangli ha? Nangmahang ave ave te pi APHLC pu kesengdun ra dak party along ke nangli kephangdun tapre kam dolo ante. Jem Hanse. Munsat ta nangpherere neli ta. Nangli ne ke rat aphan phere son thaklo. Rat atum keklem aling kechok pulo ma? Ha? Rat atum kevi aling kechok pulo ma? Therak ning therak re. Non ke nanglitum ta aphan nangphererelo. Nangtum ta rat aphan pherere si kam keklemlo bo. Nangli rat ave te nangli keja abang phlang unji ma, therak ning therak kejan si kave. Nangcheplang tapre ri nong lason. Ning dok di. Last warning lo. Chiklo jonthom choklo dei. Pisi ningje thulang ha? Pisi ningje thupo? Chetongdedetlo pu ta pupo ma? Kevan tongde thelang pu ta pupo ma? Api te di pe chiklo jonthom ari nangkekok tanglo ante. Chemathare dei. Dothulang, Kok Rongpi. Media along vangpo pirthe alam relap relap. Ko-an dak kacheplangdunlo nangli ta. Neli son dak thak amonit chole pute pilo. Rat aphan nangchongthui tapre. Ne ke thek thekthe. Rongso aphan thanthe chongthuithe chobai be ne ke. Chinilo bo. Kok Rongpi ta ale ave. Pik amonit monit arli kave. Nai abang lo lahelo. Inut asoitan lo ta. Karbi angbong asoitan lo Kok Rongpi. Thang thekthe chinine abang ta bahar di gentleman ason cheplangdunji. Ha. Kopi pilo ne kethan tap kepachorai tap kechak thap. Nangcheklang rinoi nangli ta pu nai pu batai dolo Hemprek ke nai vano. Chiklo jonthom bai choklo. Hemprek, Hemprek. Chomatha rinoi nangtum party ta.